My name is Reverend Christopher David Kanyenda, lead pastor, Sonkamange CCP, Area 1, Lilongwe, Super Force. You are welcome to Sonkamange CCP, and I encourage you to be liking and subscribing our page. We are on Facebook and YouTube, Twitter, and other avenues. Once again, you are welcome. Ndiwo Maria wonenedwa Magadalena, amene ziwanda zisanu ndi ziwiri zinatuluka mwa iye. Ndi Yohana mkazi wace wakuza, kapitawo wa Herodi, ndi Susana ndi ena ambiri, amene anawatumikira ndi chuma chawo. Ndipo tikufika pa musipo palinso mawu otsogolera amene akuti fanizo la ofesa. Ndipo pamene khamu lalikulu la anthu linasonkhana ndi anthu akumidzi yonse anafika kwa iye, nati mwafanizo. Anatuluka wofesa kukafesa mbewu zace, ndipo nkufesa kwace zina zinagwa mbali mwa njira, ndipo zinapondedwa ndi mbalame zamlengalenga, zinatha kuzidya. Ndipo zina zinagwa pa matanthwe, ndipo pakumera zinatofa msanga, chifukwa zinalibe mnyontho. Ndipo zina zinagwa pakati pa minga, ndi mingayo inaphuka pamodzi nazo nizitsamwitsa. Ndipo zina zinagwa pa nthaka yokoma, ndipo zinamera ndi kupatsa zipatso za makumi. Pakunena iye izi anafuwula, iye amene ali ndi makutu akumva amve. Ndipo ophunzira ace anamufunsa iye kuti fanizo ili lili lotani? Ndipo iye anati, kwapatsidwa kwa inu kuzindikira zinsinsi za ufumu wa Mulungu, koma kwa ena otsala ndinena nawo mwa mafanizo, kuti pakuona sangaone ndi pakumva sangadziwitse. Koma fanizoli litere, mbewuzo ndizo mawu a Mulungu, ndipo zambali mwa njira ndiwo anthu amene adamva. Pamenepo akudza mdierekezi nachotsa mawu m'mitima yawo, kuti angakhulupirire ndi kupulumuka. Ndipo zapathanthwe ndiwo amene pakumva alandira mawu ndi kukondwera, koma alibe mizu, akhulupirira kanthawi, ndipo pa nthawi ya mayesedwe angopatuka. Verse 14. Ndipo zija zinagwa ku mingazi ndiwo amene adamva, ndipo nkupita kwawo atsamwitsidwa ndi nkhawa, ndi chuma, ndi zokondweretsa zamoyo, ndipo sakhwimitsa zipatso zawo zaphumphu. Ndipo zija za mthaka yokoma ndiwo amene anamva mawu nawasunga mu mtima woona ndi wabwino, nabala zipatso ndi kupirira. Amen. Mawu amene tawerenga pamene tikalingalire tsiku la lero, funso limene tikhoza kudzifunsa ndi funso lonena kuti kodi ndine mbewu yanji? Ineyo ndikamakhala ndine mbewu yanji? Mawu amenewa akuti Yesu atachoka ku nyumba ya Mfarisi, panali nthawi ina imene Yesu anapita ku nyumba ya Mfarisi Simeoni, kumene anakakhala nawo pa chakudya. Ndipo ali pa chakudyacho panabwera mkazi wina, akuti amene anakhetsa misozi yake pa mapazi a Yesu. Ndipo adakhetsa misozi imeneyi pa mapazi a Yesu, adapukuta misozi ija pa mapazi a Yesu ndi tsitsi lake. Komano nthawi imeneyi nkuti Yesu anali ndi ophunzira ake 12 aja. Komanso pakati pawo panali akazi amene anachiritsidwa ku nthenda zawo, komanso akazi amene anawasulidwa ku ziwanda zosiyanasiyana. Ndipo Yesu pamene akuti anali kuyendayenda m'kamphindi, pamene anafika
kuchoka mzinda ndi kupita midzi ina. Kumeneko anapita ndi ophunzira 10 aja ndi awiri kukalalikira uthenga wabwino, kuwauza anthu za ufumu wakumwamba. Nthawi imeneyo anali atachoka kuja kumene mzimayi uja anapukuta mapazi ake ndi tsitsi lake. Ndipo pa nthawi imeneyi akuti anamutsata anthu ochuluka kwambiri pamene iyeyo Yesu anakhala ali kuphunzitsa ndi kulalikira. Ndipo mchiphunzitso chake Yesu anthu ambiri anali kumasulidwa ku mizimu yoyipa komanso kuchiritsidwa ku nthenda zawo, monga Mariya otchedwa Magadalena amene ziwanda 7 zidatuluka mwa iye. Anthu ambiri anatuluka kuchokera ku midzi yonse nasonkhana kumene Yesu anali. Ndipo Yesu anali kuphunzitsa pogwiritsa ntchito mafanizo, monga mawu amene tawerenga fanizo la ofesa. Fanizo la ofesa akuti fanizo la ofesa yu ndiye kuti kufesa timafesa mbewu, komanso tikhoza kunena kuti kufesa timafesa mawu. Ndiye fanizo la ofesa limeneli akutipatsa zinthu zingapo zimene zinachitika kwa munthu ameneyi wofesayo. Choyamba tikadziwe kunena kuti mbewu zimene zidafesedwazo, tikhoza kunena kuti mbewu zimenezi panopa ndi mawu amene amafesedwa ndi atumiki osiyanasiyana. Tisatenge mbewu monga chimanga, nyemba kapena mbewu zimene ife timafesa, komano panopa tilingalire za mawu amene amafesedwa mkati mwa mitima yathu. Ndipo pakuwerenga za fanizo la ofesa limeneli, fanizo loyamba za ofesayu akutiuza kuti atafesa mbewu zake zija, akuti mbewu zina zinagwa mbali mwa njira. Ndipo mbewu zimenezi zidagwa mbali mwa njira zinapondedwa. Ndipo zidapondedwa ngakhalenso mbalame zinabwera ndi kutola mbewu zimenezi. Ndipo tanthauzo lake la fanizo limeneli akutanthauza kunena kuti akuti mbewu zimene zidagwa mbali mwa njira zija ndi anthu amene amamva mawu a Mulungu, koma amachotsedwa mitima mwawo ndi mdierekezi kuti angakhulupirire ndi kupulumuka. Mdierekezi ndi wochenjera, amaona ndipo amadziwa kuti pamene uthenga ukufesedwa pakati pathu, amazindikira chimene ifeyo tili pa nthawi imene tili kulandira uthenga umenewu. Ndipo cholinga chake amaonetsetsa ndi kufikira iwo amene ali kulandira uthenga umenewu koma mozama. Ndipo amapita kukawalanda uthenga umenewu, amapita kukachotsa mawu amenewa mkati mwawo, chifukwa amadzionena kuti anthu amene wawo akakhulupirira natsata njira yake ya Mulungu, iwo akapulumuka. Ndiye cholinga chake cha mdierekezi safuna kuti ifeyo tikapulumuke, koma Mulungu akufuna kuti wina aliyense wa ife akapulumuke. Ndipo makhala ngati pali mpikisano, Satana amafuna kupikisana ndi Mulungu ndi cholinga chofuna kulanda ana ake kuti asakaone chipulumutso. Pamene mbewu zina akuti zidagwa pa thanthwe, mbewu zimenezi zidamera, kenako zidafota chifukwa zidasowa chinyontho. Ndipo tanthauzo limene la mawu amenewa akunena kuti mbewu zimenezi ndi anthu amene amamva ndi kulandira mawu, koma chifukwa chosazikika mizu amangokhulupirira pang'ono, akafika nthawi ya mayesero amabwerera mbuyo. Amakhulupirira pang'ono chifukwa choti mwa iwo
mizu sidazike sidakhazikike, ndipo nthawi imene akumana ndi mayesero amapezeka kuti abwerera pambuyo. Mayesero amene timakumana nawo mayesero osiyanasiyana. Ena timakumana nawo mayesero kuchokera kwa anzathu amene mwina timakhala nawo, amene timagwira nawo ntchito, amene timacheza nawo. Ngakhale anzathu amene tikhala nawo ku nyumba akhoza kubweretsa mayesero osiyanasiyana pakati pathu. Ndiye ngati ifeyo sitidazikike mu mzimu, ndikovuta kuti tikhoza kugonjetsa mayesero amenewa. Ndiye Ambuye akufuna kuti ifeyo nthawi zonse pamene tikukhala tizikhala ndi mawu mkati mwathu. Tizidi tikamva mawuwo, tikapita ku nyumba tizikhala pansi ndi kuwerenga ndi kusinkhasinkha mkati mwa mitima yathu. Pa nthawi imene tikuchita zimenezi timakhala kuti tikukhazikitsa mawu aja mkati mwa mitima yathu. Koma ngati tingomva mawuwo basi nkuchoka osakawerenganso mawuwo kapena kupemphera, ndikovuta kunena kuti tikhoza kugonjetsa mayesero. Yesero lina lililonse limene lingabwere pakati pathu zikhoza kukhala zovuta kuti tikagonjetse. Timamva za Yesu Khristu kuti anagonjetsa Satana uja pa nthawi imene anachoka kuja kosala kudya masiku 40. Atachoka kumene kuja adakumana ndi mdierekezi amene anamuyesa mu njira zosiyanasiyana. Koma chifukwa chonena kuti Yesuyi anali mawu, anagwiritsa ntchito mawu omwewo ndi kugonjetsa mayesero a Satana aja. Tere ngati ifeyo sitikhala ndi mawu mkati mwathu, ndikovuta kuti tikhoza kugonjetsa mayesero a Satana. Mawu amenewa ndi amene timagwiritsa ntchito pa zimene Satanayo akufuna kutiyesa nazo. Ndiye chimakhala chovuta kwa ife akhristu. Ngakhale wina atatifunsa mawu opezeka mu chapter china chilichonse sitingathe kufotokoza chifukwa chonena kuti sitiwerenga mawu komanso sitikhala m'mawuwo. Koma Baba Ambuye akutiuza tikuyenera tikhale akuchita mawu, tiziwerenga mawu tsiku ndi tsiku, tizikhala m'gawo la kupemphera nthawi ndi nthawi kuti tikakhoze kugonjetsa mayesero amene amabwera pakati pathu. Ndipo akupitiriza kunena kuti mbewu zina zidagwa pakati pa minga, zidatsamwidwa ndi mingayo ndi kufa. Timadziwa minga amene imamerera tikapita mtchire muja imakhala yokolana-kolana. Ndiye kuti mbewu zina zidagwa pakati pa minga ngati imeneyoyo. Komano nthawi imene zimakula pamodzi ndi chitsamba cha mingayo, komano mkati mwa ndime napezeka kuti mbewu ija idafa, idatsamwa ndi minga ija, sidathenso kukula kupitirira pamenepo. Ndiye kunena kuti awawa ndi anthu amene amamva mawu, koma pambuyo pake nkhawa, chuma komanso khumbo la zokondweretsa za moyo uno zimawalepheretsa, ndipo zipatso zawo sizikhwima. Tikhoza kukhala mwina ifeyo mbewu imene yagwa pa mingapa, koma tikalephera kuti tikakule tikakhwimitse zipatso zathu chifukwa cha nkhawa mwina imene timakumana nayo, chifukwa cha chuma chimene timakhala nacho, komanso chifukwa cha zikondwerero za dziko zimene timakumana nazo. Nkhawa ndi chinthu chovuta kwambiri, ndipo munthu akakhala ndi nkhawa kumakhala kovuta kuti akhoza kuwerenga mawu a Mulungu kapena kuti akhoza kupemphera chifukwa cha nkhawa imene ali nayoyo. Ndiye nkhawa imene isakhale chotitsamwitsa ifeyo kuti tikalephere kukhwimitsa zipatso zathu. Anenanso za chuma. Chuma sikuti nchoyipayi, chuma ndi chabwinobwino, ndipo munthu akakhala ndi chuma amakondwera kwambiri, amakhala moyo wa mtendere, moyo wokondwera, moyo wachisangalalo. Koma chuma chomwecho chikhozanso kumuchotsa pamaso pa Mulungu, chifukwa nthawi imene mwina timaona kuti pamene tilibe chuma anthu timabwera ku tchalichi mowirikiza kukangalika ndi za mawu a Mulungu. Nchifukwa chake nthawi zina mwina anthu akunja amatha kumatinena onena kuti mulimbikira kupemphera chifukwa choti musowa zochita, mulibe chuma
mulibe china chilichonse nchifukwa chake mumathamangira umapita kuchechi ukapemphera. Komano chimene chimanenetsa zimenezo nchonena kuti anthu amene ali ndi chuma nkovuta kuti akhoza nthawi yonse kumayipatula nthawi yoti akhoza kukhala pamaso pa Mulungu, akhoza kukhala nayo nthawi yokhala pansi nkuwerenga mawu, akhoza kukhala nayo nthawi yoti akhoza kupemphera. Nthawi zambiri amakhala ali kutangwanika, moyo wawo wonse, nzeru zawo zonse zimakhala zikulozera ku chuma chawo. Ndi chifukwa chake anthu amene wawa sakhwima, zipatso zawo sizikhala zokhwima, chifukwa nthawi imene mwina chuma chawo chikupita pansi amabweranso kubwerera pamaso pa Mulungu. Koma akaona kuti chuma chija chalongosoka amapitanso ku chiwonongeko. Ndipo tikunena kuti enanso mwa muno ifeyo tikhoza kukhala mingayo imene ikhoza kutsamwitsa anzathu kuti asapemphere, tikhoza kutsamwitsa anzathu kuti asamakhale pamaso pa Mulungu chifukwa cha khalidwe limene mwina timawachitira anzathuwo. Ndiye tiyeni ifeyo tisakhale mingayo imene ikalepheretsa anzathu kukalowa mu ufumu wakumwamba. Ndipo aneya kuti mbewu zina zidagwa pa thanthwe, ndipo mbewu zimenezi zidagwa pa thanthwe zidamera koma zidafota. Tisakhalenso ifeyo mbewu zimenezi zogwera pa thanthwe kenako nkufota. Ndipo mbewu zina zidagwa pa nthaka yokoma. Nthaka yokoma ndi imene tikhoza kunena kuti nthakayo pali manyowa ochuluka, kapena mwina pali fertilizer, pali zinthu zabwino ndithu maujeni abwino kuti mbewu zathu zikhoza kubiriwira bwinobwino ndi kukula bwinobwino. Ndipo mbewu zimenezizi akunena kuti ndi anthu amene amamva mawu nawasunga m'mitima mwawo ndipo amalimbikira mpaka kubereka zipatso. Ndiye pamene tamva za mbewu zimenezi zimene zinagwa pa nthaka yokoma, ndikhulupirira ifeyo chilakolako chathu, chokhumba chathu ndi choti ifeyo tikakhale mbewu zimenezi zimene zidagwa pa nthaka yokoma. Ndipo ndi chimene Mulungu akufuna, chifukwa anena kuti anthuwo amamva mawu ndipo akamva mawuwo amawasunga m'mitima mwawo, kusonyeza kuti akasunga mawu amene wa mumtima mwawo akapita ku nyumba kapena akapita pamalo pena paliponse amawachita mawuwo. Nchifukwa akunena kuti tikhale akuchita mawu, tisangokhala akumva kokha ayi, koma tikachite mawu amene Mulungu amatilankhula tsiku ndi tsiku. Ndiye pakulingalira zonsezi zimene tafotokoza yapa, pa mbewu zosiyanasiyana zimene mbewu zimene zidagwa malo osiyanasiyana, kodi ifeyo titasanthula mkati mwa mitima yathu, ineyo pa ine ndekha ndikupezeka mbali iti? Kodi ndikupezeka pa mbewu imene idagwa pa thanthwe, kapena ndikupezeka pa mbewu imene idagwa mbali mwa njira, kapena ndine mbewu imene ndidagwa pakati pa minga, kapena ndine mbewu imene ndidagwa pa nthaka yokoma? Ndipo pamene papa ndi pamene tikhoza kuzindikira malingana ndi zintchito zimene ifeyo timachita tikakhala. Kodi ni ntchito yanji imeneyo ndimachita ndikakhala imene imankondweretsa Mulungu? Modi Mulungu akandiona mkati mwa mtima wangawo amavomereza kuti amayi awawa, abambo yawa, mnyamata uyu, msungwana uyu, ayi ndithu ngati nkupulumuka amene akapulumukadi? Koma nthawi zinaso tikhoza kunena chifukwa cha maonekedwe amene timavala, timatha kumakhala ooneka auzimu pamene tili kuyenda, ngakhale mayankhulidwe athu amene timaoneka auzimu. Komano Mulungu amene amadziwa za mkati mwathu ndi amene amatha kutitsutsa, kutiweruza kuti awawa amachita izi pongofuna kukondweretsa anthu, kapena kuti anthu awaone kuti iwowa ndi okhulupirira komanso ndi opembedza, koma mkatimo ndi mmene muli mosayenera. Koposa tiyeni tikalingalire kwambiri, chifukwa munthu kuti tikathe kumuzindikira chimene iye ali ndikovuta. Sitingathe kumuzindikira pakumuona maonekedwe chabe,
komano munthu tikhoza kumudziwa chimene iye ali titati tonse tibwerere ku nyumba kwathu, tibwerere m'makomo mwathu, ndiye tilingalire zimene timachita ku nyumbako kwa ana athu, abale athu, antchito athu amene timakhala nawo, ngakhale ena onse amene timawalera pa khomo pathu. Kodi khalidwe limene timaonetsa ku nyumbako ndi khalidwe lotani? Mwana amene timakhala naye ku nyumba kapena wantchito athu amene timakhala naye ku nyumba, ngakhale akazi athu, kaya amuna athu, kaya ana athu, amenewa ndi amene angafotokoze zenizeni zoona za khalidwe limene ineyo ndili, chifukwa khalidwe lenileniyo limaoneka pamene ndili pa khomo panga. Kodi mayankhulidwe yanga ndimayankhula bwanji ndi ana amene ndili nawo pa khomo? Mayankhulidwe yanga, kodi amuna anga kapena akazi anga akandiyankhula timayankhulana motani? Antchito amene timalera timasunga m'makomomu, kodi timawayankhula motani? Timawalera motani? Timawasunga motani? Ngakhale ana amene tikhala nawo m'makomomu timawasunga motani? Ana amene wawa ndi amene akhoza kuyankhula zenizeni za chimene ineyo ndili. Ngati ndili ndi umbombo, munomo simungadziwe kuti ineyo ndine wa umbombo, chifukwa mukundiona ndi mmene ineyo ndimachitira, ndimakangalika, mwina ndili ndi udindo, simungandizindikire chimene ineyo ndili. Koma titapita ku nyumba nkumfunsa wantchito wanga kuti kodi amayi akowa ndi otani, zimene akalakatule wantchito ameneyo ndi zenizeni zimene ineyo ndili. Ndiye tiyeni tisapusitsike tikamaonana ntchalichi muno, tikamapemphera, tikamakangalika ndi kuchita za mulunguzi, mwina anthu nkumaona kuti anzathuwa mwina ndi amene akapulumuke. Ayi, tisamuone munthu chifukwa chakuoneka kwake, koma tiyeni tione ndi kutsimikizira zimene iyeyo ali ochokera ku nyumba kwake. Chifukwa amanena kuti Chikhristu chiyambire ku nyumba, chikachoka ku nyumbako mpamene chizibwera kuno. Osati chiyambire kuno chizipita ku nyumba, koma chikayambire ku nyumbako, chifukwa kumene koko ndiye kumene ifeyo moyo wathu onse umakhala uli. Ndiye zimenezi zikatithandizira kuti ifeyo tikakhale osinthika, tikakhale ngati mbewu zimenezi zimene zinagwera pa nthaka yokoma, ndipo tikakhala ngati mbewu zimenezi tikabereka zipatso zabwino, zipatso zimene Ambuye wathu Yesu Khristu akakondwera nazo. Ndipo akufuna kuti anthu akumva ndi kuchita mawu ndi amene iyeyo Mulungu amawafuna, osati akungomva kokha. Timamva muno, tikachoka muno basi tayiwala zimene taphunzira zija, zimene taphunzitsidwa zija, zimene talalikidwira zija. Chimene chimatipangitsa kuti tiyiwale chifukwa chonena kuti mawuwo timangomva ntchalichi muno, tikachoka muno pita ku nyumba tilibenso nthawi yokhala pansi kulingalira za mawu amene tamva. Timatangwanika ndi zinthu za dziko lapansi, mwina timatha kungofika kungosiya mabaibulo athu, tipeza anzathu akutiyitana tiyeni uku, zoti tilingalire kodi tsiku la lero ndikuyenera kuchita chiyani, timetable yanga ya tsiku la lero, kodi baibulo ndikuyenera kuwerenga nthawi yanji, kodi nanga kupemphera ndikuyenera kupemphera nthawi yanji. Timayiwala zimenezo ndikuthamangira kukachita za dzikozo. Mapeto ake Satana amatilanda mawu, ndiye timangoyenda kuti ndife anthu opemphera, ndife anthu opembedza, koma pamaso pa Mulungu tili chabe. Tiyeni tisunge mawu amenewa mkati mwa mitima yathu. Ambuye atithandize kuti pamene tili kukhala moyo uno tisakhale mbewu zimene zidagwera pa njira, mbewu zimene zidagwera pa thanthwe, mbewu zimene zidagwera pakati pa minga, koma tikakhale mbewu imene akunena kuti idagwera pa nthaka yokoma. Aleluya. Ambuye apitirize kulalikira mawu amenewa kunsi kwa mitima yathu. Amen. Thank you so much for liking, subscribing, and thank you so much for being part of Nsonkamanja CCP. Thank you so much for watching. Keep watching, keep liking, keep subscribing our page. You are blessed. Thank you.